eh ascolta ora fai rotto coglioni eh se l'erozondo vuole sapere figliare è stata a casa vostra ma vaffa tu tu mi tagliava il traverso c'avevo la bambina macchina la mia dormia la sei impaurita io ho venito dai tondo e tu c'avevi lo stoppe osso via un'acchio ascolta ora mio lo vedi chi? si si te ti ha toccato ti ha toccato ma te tu sei toccato ma te tu sei toccato ma tu lo dici scendi da questo ma tu lo dici si fava allora fava te lo dici alla maia ora ma tu mi viaggi una coglione ma te lo sai sono io ma lo sai sono ma chi sei ma chi sei tu sei una fava ascolta se tu mi torna a pistoia a posare le piante vai e non ci vieni a girare per le rotonde tu caschi con questo motore di merda tu ce la fai tu gratti per la celda la miretta vai ai semafero vai ma non rompe le coglioni te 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 tu mi ha toccato ora voglio dalle tu mi ha toccato e non lo fai il furbo perchè io ho visto c'ho dei stimoli ma chi ti vuole ma vai in piazza la miretta allora ascolta una cosa perchè ora c'ho il fresco da andare a vedere la partita ma vai via cosa ma vai via cosa vischelo faccia filoro ma chi tu le fai che stai ma vai ma vai ma tu ci sanno dalle pepe per il mondo ma cosa vuoi ma cosa vuoi non ti fai tutto capito ha beccato questo motore di max di merda e trisciate sulle rotonde tu gratta ma quale rotonde ma che cazzo non lo fai ma tu mi ha toccato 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 ma è un te stesso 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 ora basta ora basta ora ho rotto i coglioni senti una ossa ora ho perso la pazienza ora mi ha un fratello che mi ha toccato non ragionare stai zitto ma cosa non ragiono sono mai ragionate in Italia ma io ragionate in Italia ti riguardo mezzo ma vai a potare le piante ma cosa vuoi? scusa scusa è pistoglia blusa, è pistoglia blusa, non bisogna andare vai ragazzi, non mi vuoi perdere perchè ora sono i limiti, i limiti ehi Velo, Velo, ora hai rotto il cazzo e vai via che sono tua figlia manata eh chi era? questo è lui, mi aveva detto ora hai rotto il cazzo perchè io pancale e spacco moccale eh non fare il fumo con i miei occhi, ma lo senti? no te ora vai via che tu blocchi strada no io, mossa mia sta, ma io non ho cominciato io no io, vada bene, è pancale e ti spacco moccale vai muta, muta la macchina ragazzi, ma io... muta la macchina, non lo rompere i coglioni non andava bene perchè c'è lui, perchè c'entro io, perchè c'è lui ma muta la macchina, muta cioè io vi ho detto che si faceva per parlare, si faceva per ragionare eh non è che capivo, vabbè vai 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 fifa eh, te cacicciai il culo eh mi ricordo il caciccio ora eh, vai vai cacicciolo sti vatta a pulire, fatti un bidet, vai ma che ti devi andiamo vai, basta vieni ma le manfestità, è salita andando vieni vieni grazie a tutti